Cymdeithas adeiladu ydy'r Principality, felly da ni'n helpu pobl i brynu tai a da ni'n helpu pobl i safio am y pethau sydd yn bwysig iddyn nhw. Mae gennym ni dros 100 o ganghennau a da ni wedi bod yn mynd ers 160 o flynyddoedd wan. Fel Cymdeithas Adeiladu Gymraeg, mae gennym ni ganghennau trwy bob cymuned yng Nghymru. Mae'n bwysig iawn i ni bod canghennau yn adlewyrchu y cymdeithasau yna. Mae yna heriau wrth gwrs, ond mae'r ymdrech werthfawr. Da ni mewn sector sydd yn gystadleuol iawn. Felly mae medru creu gwahaniaeth yn ein brand ni mewn ffordd yn bwysig. A da ni'n ffeindio bod cwsmeriaid isio delio efo cwmni sydd yn gallu gwasanaethu yn y Gymraeg. I'r bobl sy'n gweithio i ni, mae'n bwysig iawn iddyn nhw ei bod yn gweithio i gwmni dwyieithog. Mae'n ffordd gret i ddenu pobl ac i gadw nhw efo'r cwmni. Bob mis efo hwn, a bod ni 150 Dwi'n teimlo bod y cynnig Cymraeg wedi rhoi platfform i ni i fedru adeiladu a cael mwy o gefnogaeth gan bawb o fewn y cwmni i allu gwneud mwy a mwy.